chicos, Javi está aquí. Hola, hola chicos, ¿cómo están? ¿Están listos para una nueva historia? Sí, sí. Claro. Ok, chicos. El título de esta historia se llama La última noche en Cedarwood. Ustedes saben que siempre he sido el narrador de historias de terror junto a la fogata, el que sabe cómo mantener a todos al filo de su asiento. Pero lo que estoy a punto de contarles no es una historia de fogata, sino es un relato real de traición, terror y sobrenaturalidad. Bueno, ¿vas a empezar con la historia o qué? Claro, claro. Quería meterle un poco de emoción al asunto. Pero bueno, lo que ocurrió en Cedarwood cambió la vida de Alex para siempre. Y si están listos para enfrentar el miedo, entonces acompáñenme en este viaje a las entrañas de la oscuridad. Después de años separados por la vida adulta, Alex, Jenna, Mark, Sarah y David deciden reunirse en Cedarwood para revivir los días de juventud. La cabaña que eligieron, aunque era pintoresca y aislada, siempre tuvo una cierta aura de misterio en su entorno. Este lugar, con sus bosques espesos y montañas enigmáticas, siempre fue un lugar cargado de historias antiguas y leyendas urbanas que habían alimentado su imaginación cuando eran adolescentes. Cuando llegaron, la cabaña parecía como si el tiempo no hubiese pasado. El aire fresco y limpio del bosque contrastaba con el bullicio de la vida cotidiana que habían dejado atrás. Las primeras horas se dedicaron a la nostalgia, risas y recuerdo de una cena de bienvenida. Sin embargo, mientras el sol se ocultaba, el ambiente cambió. La cabaña estaba rodeada por el silencio profundo de la noche, interrumpido solamente por el crujido de la madera y el susurro del viento. Cuando el sol estaba empezando a ocultarse, David no tuvo mejor idea que ir a explorar los alrededores de la cabaña que estaba metida en el bosque para darle un toque de miedo al ambiente y además recoger algo de madera para hacer una fogata. Todos creyeron que era una muy buena idea y entre risas se pusieron en marcha. El grupo encontró un cobertizo. Este estaba algo deteriorado. Parecía que no le habían dado mantenimiento en años y al acercarse se dieron cuenta que estaba cerrado. Intentaron abrir el lugar, pero no pudieron. Cerca de los alrededores de la cabaña, Mark tropezó con algo sólido enterrado en el suelo. Era un pequeño cofre de metal oxidado. Parecía que alguien lo había intentado cubrir bajo hojas y tierra de una manera tan mala que se notaba que lo habían hecho apresuradamente. Dentro encontraron un diario desgastado cuyas páginas estaban manchadas de tiempo y humedad. El diario contenía entradas escritas a mano que hablaban de un antiguo pacto realizado por el propietario de la cabaña, un hombre que había buscado poder y riqueza a través de oscuros rituales, y este relataba su experiencia vivida. Según el diario, el pacto requería sacrificios humanos para mantener dicha fortuna y poder, una maldición con la que tenía que cargar por el resto de su vida, y los sacrificios debían realizarse en la cabaña misma. Luego de hojear un poco ese diario, a Alex y a Mark les pareció una muy buena historia de terror. David estaba algo escéptico, pero intrigado. Y a Jenna y a Sarah les dio una mala espina e insistían con irse de aquel lugar. Alex trató de calmar a todos con sus clásicas bromas y consiguió aligerar un poco el ambiente.
Así que todos se marcharon de ese lugar. Fueron a buscar la madera y se prepararon para realizar la fogata. Pero para estar seguros, tomó el diario para leerlo más tarde. Al caer más la noche, cuando todo era obscuridad, hicieron la fogata, cantaron canciones y se relajaron con unas cervezas. Después de un rato de risa y diversión, Alex supo que era el momento de darle un toque terrorífico a la noche. Así que sacó el diario. Se puso a leer fragmentos de él. Este era difícil de leer, ya que por el tiempo la humedad no le había hecho un buen favor al libro. Entonces él leyó fragmentos de él. La atmósfera se volvió algo densa y las historias de desapariciones inexplicables en Cedarwood comenzaron a resonar en la mente de cada uno. Poco a poco llegaron recuerdos banales de algunas historias, algunos chicos y chicas que habían desaparecido o se habían ido de la ciudad. Estas historias poco a poco fueron encajando en sus cabezas y empezaron a creer que eran historias verdaderas, ya que explicaban el paradero de ciertas personas que habían desaparecido. Cosa que empezó a asustar a los chicos. El fuego y el bosque hacían un ambiente tétrico y parecía incluso que el fuego proyectaba sombras que parecían moverse por sí solas. Y una sensación de inquietud se apoderó del grupo. La noche siguiente, el grupo decidió investigar más a fondo. Atraídos por el misterio del diario, se dirigieron al cobertizo, que parecía más siniestro a la luz de la luna. A medida que se acercaban, una brisa fría soplaba a través del bosque. Las ramas crujían como si estuvieran intentando advertirles que no era buena idea estar ahí. Después de un rato luchando con la cerradura, lograron abrirla de una manera poco convencional. Al entrar al cobertizo, encontraron una serie de símbolos extraños y antiguos escritos en las paredes, junto con restos de lo que parecía ser rituales pasados, velas usadas, huesos y una serie de objetos aparentemente sacados de una película de terror. El ambiente ya era denso, pero este creció cuando David comenzó a mostrar un interés desproporcionado. Parecía fascinado por la historia del pacto y comenzó a hacer preguntas cada vez más insistentes sobre los detalles de los rituales. Era como si necesitara saber más al respecto. El ambiente obviamente se puso tenso y todos prefirieron dejar las cosas así como estaban y salir de ahí cuanto antes. David insistió en saber más acerca de los rituales, pero los chicos ya no querían hablar del tema, estaban algo asustados. Empezaron a tener miedo. Incluso a Alex y Mark ya no les gustaba tanto la idea del asunto de los sacrificios y dejó de ser algo irreal para todos. La tensión alcanzó su punto máximo cuando David desapareció durante la noche. A la mañana siguiente, los amigos encontraron la cabaña desordenada, con pistas de una lucha reciente. El diario también había desaparecido. La atmósfera se volvió densa con el miedo y la desconfianza. Todos empezaron a tener cada vez más sospechas sobre David y transcurrieron el día cuidándose más las espaldas, siendo precavidos y estando paranoicos. Esa noche, durante una cena aparentemente normal, David reveló su verdadero rostro y en un ascenso a la locura comenzó a hablar
sobre cómo había hecho un trato con las entidades mencionadas en el diario. Estaba dispuesto a sacrificar a sus amigos para obtener el poder y la riqueza que prometía el pacto. Él, incluso, estaba dispuesto a llegar más allá de lo que otros habían intentado. El grupo intentó razonar con él, pero David estaba completamente consumido por la ambición y las promesas de grandeza que le hicieron. Cuando ellos se dieron cuenta de que su amigo estaba perdido y que estaban en peligro, intentaron escapar de ese lugar, pero David ya había encontrado la forma de quitarle la batería al auto, cerrar todas las salidas y poniendo trampas en diferentes lugares de la zona. Muertos de miedo, volvieron a la cabaña para intentar llamar a la policía por sus cosas e intentar encontrar la batería del auto. Pero en ese momento se fueron las luces y ahora todo estaba oscuro. Sabían que no había vuelta atrás. Tenían que luchar contra David. Este parecía ver en la oscuridad, ya que atacó a Jenna y a Mark sin piedad. En un arrebato de furia, los dejó gravemente heridos antes de que pudieran reaccionar. La cabaña se transformó en un campo de batalla frenético, con Alex y Sarah intentando defenderse mientras las sombras del bosque parecían cobrar vida. Las entidades sobrenaturales descritas en el diario empezaron a manifestarse, creando un caos indescriptible dentro y alrededor de esa cabaña. Alex y Sarah, luchando por su vida, buscaron la forma de revertir el pacto. En medio del caos, Alex recordó que había una parte del diario en la que hablaba sobre un ritual de reversión. Con la ayuda de Sarah, quien estaba aterrada pero determinada, trataron de realizar el ritual utilizando los objetos que David había utilizado para hacer el pacto. La lucha final fue brutal. David, armado con un cuchillo ceremonial, estaba dispuesto a acabar con la vida de Alex y Sarah, ya que mientras más personas sacrificadas, mayor sería la recompensa. La cabaña estaba envuelta en una oscuridad impenetrable y las sombras danzaban como si tuvieran una especie de vida propia. Los gritos de David resonaban en la noche, mientras su cuerpo parecía deformarse y cambiar bajo la influencia de las entidades. No sabían cómo escapar de ahí, pero Alex y Sarah lograron realizar el ritual de reversión a duras penas. En un último esfuerzo, Alex usó una mezcla de palabras que venían en el diario y que él recordaba, junto con el poder de la fogata que ellos improvisaron para intentar romper el pacto. David, en un último grito de desesperación, atacó a Sarah y logró herirla de gravedad, mientras éste era consumido por las sombras y arrastrado al bosque donde se perdió en la oscuridad eterna. Había funcionado. Lo habían logrado. Alex logró terminar el ritual de reversión. Él, herido y exhausto, se dio cuenta de que tenía que salir de ahí, ya que aquella pequeña fogata improvisada empezó a crecer y a crecer. Sin más que poder hacer, salió de la cabaña y se dio cuenta que tenía que salir del bosque si quería sobrevivir. Así que, llorando la pérdida de sus amigos, dejó todo atrás. Corrió durante lo que parecía una eternidad. Estaba exhausto. Sentía que algo lo perseguía, pero el miedo lo hizo seguir. Sentía que esas sombras le pisaban los talones y cuando por fin pudo salir del bosque, observó esos pequeños rayos de esperanza que se formaban del amanecer. La cabaña quedó en ruinas. El silencio era abrumador. No podía creer lo que había pasado. Se hincó y gritó de frustración. Lloró, maldijo a los cuatro vientos. Estaba devastado por la pérdida. Después regresó a la civilización con una historia que parecía imposible de creer, pero sabía que debía contarla. Y es así como terminamos el día de hoy con la historia de Alex. Oh, vamos, ¿Cómo que ya se terminaste acabó la historia? Sí, este es el final de la historia, pero no se preocupen, tengo aún más historias por contar. ¿Están listos para la siguiente?
La siguiente historia es una historia que me gusta mucho contar, ya que trata de dos hermanos que tienen un padre algo peligroso